Leke ubaba laye walwela leli lizwe lapha uzazitsho-ke igama lakhe lokuthi lempini la ungubani. Mina elami ibizo lekhaya nguDouglas Maliko, ngokondlo isibongo. Empini kwathiwa nguMalume Msebeni. Malume Msebeni. Uhambe nini usiya phetsheya? Ngihamba ngo-1976. Silandisele nje amafitshane imbali yakho waya lapha eZambia. Yes, ngaye ngiseZambia. Ngo-1976 ngacha ibhoda ngedwa. Ngaya ukuthi amanye indawo zakhona ngisazazi but wadwa wafika khona. Tonota, okunye kuma township okuncane. Ngaze ngafika eSelebi Phikwe. eSelebi Phikwe that's where ngathola kulamanye amazipra ayesempini. Wona usuka ngaphi ekhaya? EGwanda. Wafika khona esigaba sakonhlambe. La trainer. Saqala ukutrainer eNampundwe. ENampundwe laphana kwakulenye igroup yeSWAPO eNamibia, but thina saqala ukutrainer sahlamana structure zethu. Sisuka eNampundu saya eMembeshi, yikho lapho saqedela khona i-training 1977. Thereafter I was one of those selected for further training eSoviet Union 1977. Saqeda for 77, then came back to Zambia. Wasezongena eZimbabwe. Yes. Uke watshatsha umpopha lapha? Yeah. Nga? Angisecholozi. Wecholozi. Yini othiwa ama-regular? Ah no, guerrillas. Oh, guerrillas. Lalikulwela lalulelani lapha? Sasilwela uzibuse lokukhululeka kwesizwe. Le i-democracy yona ngokwayo, freedom and democracy. Labo ilizwe 1980. Yes, labo ilizwe. Kuhamba njani? Kulento eziningi ezenzakalayo kakhulu. Ukuthi prior to that we were e Lancaster. Yikho lapho esabona khona ukuthi hayi maybe njengathi from the Zipra ZAP side we were not the favorites to attain power in this country. Uthe lanxa sokuthiwa ceasefire, I think we belong to the group, or I would say I belong to the group engayanga kwa-assembly point because we very much suspicious ngama-assembly points, taking into cognizance okwakuye kwenzakala eNamibia ngesikhathi belelizwe labo bathi be-assemblile South African Defence Forces bombed them. Baqalisa so into esesesabela kakhulu lathi. But kuthi after Independence Day, I remember kwakusele force eyeZipra eyayisegwayi yiyo ababuya bazokhuluma lathi, but unfortunately kulabanye abafayo khona phana, but abanye saphilayo sagcina sisiswe ekami, sahlala ekami prison for Libotshelwana. Kuthiwa singayanga assembly point. Maybe it was a punishment from both our parties up and some members of the Zipra High Command, ukuthi why we refused orders to go to assembly points. So sithe sisuka kuKami after 4 months, we were all taken to Gwayi lapho kwakule Zipra Brigade khona. Safika sahlaliswa futhi it was a camp inside camp. Thina sasifensiwe sibe phakathi kwefence. So I think I'm the first one kule group to go for integration. Zimbabwe National Army. Zimbabwe National Army. That was October 1980. I still remember. Wangena ku-army? Yes, ngangena. Uthe uqala indaba yokuground kwami? Yes, I was in there. Wazwa njani wena? Kubuhlungu maybe. Kodwa u-army laphana lazange lithunywe lapha, azange libizwe ukuthi amani liyokulwa amathebele. Yayingeso yakho le army yakhona? Hayi, ku-army kulama-departments. Mina from integration I went to military police. It's not a fighting unit, but administrative, in charge of i-discipline and order in the military. Azange bazama ukuthi njena sibesiwe labanye bakho ngapha lawo bakusolele ukuthi leyo ndoda. Yabona, i-ground ukuqala kwayo waqala sika when before five Brigade was formed, kwaba le i-demobilization where a lot of ZIPRA members were demobilized first. Thereafter uyedidi sisemahofisini because I was working at army headquarters at KG6, ukuthi amaZANLA are not demobilizing, instead they are going to Inyanga to form a brigade. So that's how five Brigade started. Then yeah, training ngikhona ngala. I understand good training, there were some of the ZIPRA officers, but on deployment now, what deployers kuyi ethnic grouping. Mina ngokwami I was in KG6, but I became a victim ngo-1983. Bakwenza? I was arrested and suspected to be recruiting dissident for ZAPU. Bona useHarare kwaba? Yeah, ngangiseHarare. Uthi urecruita njani into zaba abakuchayanga? It's really a long story okwakuchaya. What I can tell you ukuthi I'm lucky to be alive as we talk today, because I went through mayhem. There were a lot of accusations that were put besithi uwonile against me, because it's also it was said we to say it frankly. Besithi wenzeni? Kwakuthiwa yimi engangirecruita ama-dissident. I was also labeled as a member abayofuna ukuchaya i-coup headed by late Brigadier General Charles Gray. Bakuchaya kakhulu? Not ukuchaya, torture. Yokuthwetsha ngani? Electricity. Balayithi so befuna ukuthi uzivume? Yeah. Bakuvalele? Yeah, ngangivalile so. Bahlala isikhathi ngani phakathi? Ngangivalelwa for 3 weeks, 3 weeks and some days. Kodwa uphuma uhamba kuhle kuhle? Yeah, ngaphuma sibili, but I tell other people ukuthi maybe i-training engayenza ku-ZIPRA made me survive torture. Ngoba it was intense i-torture le. It was very intense. Usuthethe lapho use ukhona la wasulonkosikazi? Yeah, yes, besentithe. Bamangala ukuthi ungapha ba babengatshela ukuthi unga Ah, yena ubesebenza e-army pay office. Ukubanjwa kwami ngisiya eCaprivi, ngahamba ngilomunye umuntu engangisebenza la, but yena he only drove me to what was called then iHarare District, lapho udriver watshintshwa khona sentatha ngudriver owayelo undoda we-CIO kodwa manifona nothiwa nguKhutesera, onguye owangihambisa enkambeni yabo iCaprivi Barracks. So undoda umthukule sengahamba laye nguye owatshela unkosikazi ukuthi senthethe. Senthethe, emtshela ukuthi ngibotshwe nge-law and order. I think law and order was inherited from the Rhodesians. Hey. So that is where my wife heard of my arrest. Wakhululwa, uzange utsho ilutho afterwards, wahlala nje, wabuyela emsebenzini? Yeah, after that ngabuyela emsebenzini. Maybe ubuyela kwami emsebenzini, maybe I would say I'm one of those lucky ones, because maybe the Rhodesians, so we had one Rhodesian army officer, Lieutenant Ken Van Wyk, was a deputy director. I'm told you were the one who shackled several times to army headquarters to secure my release until baze I was bawukhipha lapha. released, yeah. So manje into le sikhangele nje kade kuyi-independence 43 years ikwela kulwela yini lokho? I know. Ayisekho sawule. As I said, we fought Uzama for ufaka isintu freedom. kakhulu, ngoba ngenzela abantu bakithi bakuzwe kakhulu, abantu basemakhaya. Njengoba ngisisho ukuthi salwela uzibuse lokukhululeka kwethu, immediately isithola independence yethu sabotshwa, sangena amajele, abanye bafa. Up to khathesi abanye bethu ababuya lapha ekhaya sikwazi ukuthi banga, but most of our ZIPRA guys were thrown ebhala khona. Buhlungu lo, indaba ebuhlungu le. Uyawukhumbula amanye amaqhawe ahambayo? Hayi, baningi. Kuthi into elalilwele ukuthi funke umbuso wabelungu lizibusa, akusela kuzibusa okwabakhona. Ah, singazi bona ababevela empumalanga kumbe bona bayakujabulela okukhona. Kuningi esikukhangele kuleli lizwe okungasuthiseki abalweli benkululeko labonabo abantu ababesapota emakhaya leli lizwe. Sathembisa abantu okuningi sibili, but akuzange kuphumelele. Nxa ubona lokho kunje, so 43 years of independence, kuyakudabula kakhulu lokho. Kakhulu. We are looking at the infrastructure ikhona, esayithole khona, enye isifile. Sikhangelene lemigwaqo lapho esihamba khona. Khathesi ukufika emakhaya kunzima kakhulu, ngoba imoto emele sihambise abantu, nxa umgwaqo ungasa-right, amabhasi kahambi. Abanye abantu sebehamba ngenyawo besiya emizini yabo. Lakhonapha emadorobheni akukuhle ukuthi abantu ezindlini emadorobheni lapho kumele kube lamanzi khona baswele amanzi 4 days a week, kuswelakala amagetsi, kumele kubaswe inkuni. Abantu abavuma abantu ukuthi bathwale inkuni bazoba sedorobheni, but akula magesi. Kuzwisa ubuhlungu lokho, ayisikho ukuhambela empini. Ayisikho sibili. Abanye bakho bonke ababoni ukuthi banga and alitholanga izinto zenu, lazithola izinto zenini, sizothola le mpahla zenu njengeZIPRA, lani lani. Ah, yazi ukuthi we commend i-leadership yethu kuZAPU lakuZIPRA ukuthi bathi sebebona ukuthi umbuso usuhambe kwenye indawo, bazama ukuthi bathenge lokhu lalokhuyana, ukuthi ngakhathesi sithola khona okuncane kulezo mpahla. Impahla zaphonga uthathwa nje ngama-false excuses ukuthi vele kwakuvele kuliswa yona iZAPU leZIPRA. Impahla abalokhe belazo, but ezinye sebazithatha bayazisebenzisa, azikafiki ezandleni zethu. Kuyini ongutshela-ke abasakhulayo, abazukulu, njalo usulabo labantwana bonke abasakhulayo? Ayi, kubantu bethu safundiswa thina ukuthi i-revolution kayifi. I-revolution is an own process, but ukuze baphumelele kumele babambane, babe ngqondo yinye. Udubo lukhona, balubona. Kuzwisa ubuhlungu thina esilaleli ilizwi ukuthi khathesi silabantwana abangabafana. Umntwana uyathatha, uyakhula, athatha umfazi, kasebenzi. Uyagcina nguye. Sibagcinwe yithi, sesigcina abantwana labazulu. Abazulu balokuthaba abalakho nxa belogogo lokhulu, ngoba khonokho amapenanyana epensheni sibathengela lokhu lalokhuyana. Kanti ilizwe bani sho ukuthi i-generation enye vele ayilampilo, but bonabo abayibo ababusayo, yibo abantu ababatshintsha izimota. Bahamba ngama-4x4, bayakhe izindlu zabo ezintabeni. Kade yibo bodwa abalwela ilizwe na? Baba, ngiyabonga khona, ngizazoxoxa lawe more details, funa ukuzwisa ngempi. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga baba.